I go commit suicide o. I go kill myself o. Lagos State, I go kill myself o. All the land wey I buy from Revolution Plus, Emma Bamidele, give me my property. You dey give me my property. See where I dey sleep. See where I dey sleep, Emma Bamidele. You frustrate me. You frustrate my life. Oh, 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 oh. Emma, give me my property. Emma Bamidele, give my property. I buy property from you since 2017. 20 plot of land. 20 plot of land. 20 plot of land. 20 plot of land. E worth more than 40 million. More than 40 million since 2017. Up till now, you no give me my property. I go commit suicide, Emma Bamidele. If I die in Lagos State, my blood dey for Emma Bamidele head. Revolution Plus. My blood dey for your head. My blood dey for your head. My blood dey for Emma Bamidele head. Emma Bamidele, give me my property. No, na say make we dey abroad. Make we work come home. I work all my money. I no get house for abroad. I work everything. Come Nigeria. Come Lagos. Come buy property. Emma Bamidele scam me. He scam me all my life, all my money. I am homeless. Una see where I dey sleep. Una see where I dey sleep. Now snow dey fall. Una see where I dey sleep. Una see where I dey sleep. Una see am? Snow dey fall. I no get house. Where I go go? I wan return to Nigeria. I wan come back to Nigeria. Where I go enter? I no get money. I no get capital. I no get anything. Emma, I go die for your head o. Emma Bamidele, Revolution Plus. I go die for your head o. I come wan provoke say wetin dey happen. Well, what's up, guys? It's your boy Gary Adams Link, and before we jump right into the discussion, please try as much as possible. If you are part of the family, click that like button first, and then as you watch, you leave your comment. You know, local man, I'm still trying to ask, what is the difference between a thief, armed robber, a fraudster, and a 419, and a Yahoo Yahoo boy? To me, they are all one. But if you check, we try to beautify Yahoo Yahoo boy. If you see a criminal, an armed robber, you say, "No, Yahoo Yahoo boy get level." Eh? An hotel go allow Yahoo Yahoo boy know say this guy na Yahoo Yahoo boy, lodge inside their hotel. Restaurant go allow Yahoo Yahoo guy come chop for their restaurant. But restaurant no go allow criminal, hardened criminal. You know say that guy don thief, dem don catch am well well, come chop or sleep for their hotel. But dem go allow fraudster, dem go allow political armed robber sleep for their hotel. Dem go allow all those people live fine in the society. Our mothers, we are so proud of our children, of their children who are doing Yahoo Yahoo, who are doing 419. But they are not proud of their kids who dey do common criminal, like who dey thief. Dem say that pikin dey thief. They are not proud of such child. Why? Based on the little I understand, when dem say Yahoo, na packaging. You know, e just dey in form of say you package something wey be say e dey special. E no dey different from the one wey dey roadside. Just say your phone now, you put am inside so glass, e go cost pass the one wey dey roadside, but na the same thing. So Yahoo na packaging wey be say even Nigeria welcome Yahoo, even government welcome Yahoo because police dey escort Yahoo boys. Yeah, police dey escort Yahoo. So for police wey want to catch Yahoo boy, dey escort Yahoo boy, what do you expect? A common thief is like that guy. He rob that side, dem catch am yesterday. Dem go look am say, "Man, that thief, kill am, kill am, kill am." But imagine Yahoo boy, all of us know say na Yahoo. We know say this young boy no dey do anything. But e dey drive Benz, e dey drive Range Rover, e dey drive G-Wagon come, we welcome, welcome, sir. And we know this guy don't have anything tangible doing. I don get issues with many of my viewers. Some of them, Yahoo, maybe like say I don even warn. Make dem no watch my channel again. Then if I talk about Yahoo boy, dem talk say, "Ah, I know say na Yahoo boy dey support this channel." I was forced, eh? I say, "Abeg, if you know say you be Yahoo boy, no watch." No watch. No watch again. Just go stay on your own. For example now, see this guy now. This guy work for years, since 2018, buy a plot of land worth 40 million naira from someone. That person now, show me my property. The person carry property, carry money run go. And that person go get suit and tie. You know how they dey present themselves now? Yes, now. Suit and tie. Very smart, very, very smart. And that person na common thief. I don't even know why they call am Yahoo Yahoo boy or fraudster. That person is a common criminal. That one na pure thief. Because, okay. And again, let me just read some a few comments from people. You get some comment I really like. Person say influencers should be dragged and made to face consequences of pushing controversial fraud style deals. You know, influencer, they promote companies. Yeah. Buy property, buy property, buy property. And meanwhile, those people wey dem dey promote the company for na fraudsters dem be. Fraudster. Because you know say as a general public, by the time you hear say somebody, for example, somebody like who I go commonly take make Warri Pikin or maybe Sabinus tell you say so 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 place, buy property so so place. No be say e don test them o, e never test them, but na business e dey do, na promoter or Ola of Lagos. Lagos. Do all those kind of, before you go run, you go buy. So now that case, they supposed to see the whole other influencers join. The person say most of this real estate in Lagos is something else, or we can say fake. Someone bought land since 2018, and up till today, the land is yet to be allocated. When you buy land from them, especially in Ibeju, Lekki, it will be very difficult for them to resell it. They will keep giving you stories. The government need to look into state real estate. You know, people will come sell land for you, tell you say, you know what, we get this massive plot of land. Go buy your own piece of land. Nah, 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 my brother. Go buy. Na wash. They'll tell say the development will start very, very, very soon. Very, very soon. The person wey dey tell say development go start very, very soon is being employed and being paid percentage. That person is meant to say such things. Like, I know say all those some estate land, they be like say they don already dey build the cost o. But if na that there your money go reach, It's more better. Gather am, gather am, go buy and start your building immediately. I see you get your rest of mind. This guy dey pity am, eh. So many people, like, I don't know who to even trust sef. I don't know why some people just choose to wicked. Imagine you inside the cold for 7, 8 years, fighting for your future. That at the end of the day, I'll go back to my country. I'll be a king in my country after so, so, so years. Now you gather the money. I don't know how the guy paid the money. You now send the money to some group of people that they should get you a property. Apart from that, so brothers dey do am too. Brothers dey do am. That's why. Sisters dey do am. That's why I say group of people. Anybody can do it. Now they now send the money to you. Now you choose. You just dey one place. Person just, as in, you just dey informed say the awoof come meet you. No, no be awoof now. That guy wey send you that million, even though na 1 naira, you know wetin that guy go through. But I don't know. See, I just believe that Nigeria, this day, we don't care. We don't have feelings anymore. As in, conscience no dey judge us. Because if you say conscience dey work, that Bamidele or something, I don forget the guy called the name. Only the video go make am find way to return this guy money or give the guy him property. Criminal. But on a very good day, You don see when Yahoo boy jump person before? That is why I say no. That's why they say Nigeria, we don't have conscience. Apart from, see, We can't. We don't. See, if you see where Yahoo boy jump person before, go run go him village, go dey build house for him mother, and the person wey jump person from, e dey one place dey die, you go start to dey appear, some go even go church. That's why I say all this thing, at the end of the day, you must not go. You must not go to herbalist or to this to keep person before you do. Blood money is blood money. This guy now is blood money. Hey, thank you very much. Because by the time this guy wey dey complain, wey dey cry up and down now, This thing fit kill am. We dey look am as fun, as joke. He say he go kpai himself. This guy now, if he die, that Bamidele, I wish I can recall the full name. Ima Bamidele, yeah. That guy now go believe say, ah, thank God, nobody know when me and this guy do this business. But don't forget that this guy died because of this money. Now, you dey one place, say, God, forgive, God, do this. You don kill, you don kill. So it's blood, blood na blood. You must not put go knife for person neck. See, now they let people know say, see, if you job person, people say, oh, as long as say I no kill, I no do all those politicians, eh? That money for make for that contract may suppose carry people for that road, oh, may suppose carry people free, reach their house quickly and come back. Or that money may they allocate to hospital, take buy equipment. Make you chop. And person may dey sick, suppose use that equipment for now or in the nearest future. Just imagine how many people may go kpai because they no get that equipment. Yeah. You know how many people go dey so surprised on the day of judgment, eh? May God go bring the list of people make dem kpai. And meanwhile, they no use their hand kill anybody. They no kill anybody. But God tell you say, na you kill this person. Yes. Na you kill this person. Yes. Na you kill this person. Because of their choices and because of their horrible life. Wickedness. When they say wickedness, this is what we call capital wickedness. Brothers dey do am, sisters are doing it. Not just only brothers are doing it, sisters are doing it. Mothers sef, some mothers. E get one wey e happen. E happen, I think it's not to even 2 years. The babe dey outside, dey work. I don forget the nation for which she dey do for UK. She sending this money to her uncle in Lagos here. After how many years, this babe believe say, ah, thank God. The uncle dey show am different, at the property dey develop. This babe no know say na another building wey dem dey build. This man go dey snap, dey send to am. This girl come back to Abuja, to Nigeria to, ma come see. I think I don get where I hide my head before I think of what to do next in my country. He find out say this man, even one security, a security house small reach. He no build. He no buy. He no even buy the land, talk less of to build. Now, when this guy start dey complain, what will this man say that you are a woman, you are a woman, what would you need us for? Imagine, I work for my money, and you are telling me what will I use my property for? Na which person you come, who they come trust? Baba, the way wey Nigeria dey now, man. Because person must build house for Even your father dey fuck you up. Talk less of say uncle, brother, friends. Imagine. As Nigeria, person must build house. Person may go abroad. He must, the thing may see if you serve people dey hustle for abroad, they dey hustle like Jackie. But e no easy. They no care about flexing. They no care about any other thing. E no easy. As soon as they land there, they can do 10 jobs. E no easy. If it's possible. I get friend wey send me video last week. He dey pack snow. The guy don dey block. Dey tell me say, "Man, see, see, see." I say, "Guy, anyhow your way see better pass." He say, "Guy, you no understand." So now only the guy know wetin dey face for there. But based on what I saw, ordinary ice block man put am, I know as I dey feel. Talk less of say now I'm inside the block. Block. Inside fridge. You dey inside the fridge. And I'm, oh, no now. And you call the hustle person there. I say I be call the guy the whole house. I say, "Guy, send me one or two." But based on the video, I say I don't fit open my mouth again. So say, what will you? See, I get one woman make I know that na nurse she be. This woman, she no dey like, she dey get break, oh, but she no wan take break. She doesn't want to take break. Work from in to in, from here to here. She go break down now. Because she go break down, but she say she make e break that breakdown now. She wan go enjoy later. She wan go settle herself for home. Just imagine that kind of person. I believe say when she dey settle the person, her own, I believe wey her own no dey like this guy own. I pray, I pray so, I pray. Because her own dey like this guy own. Say this guy dey cry. You know, see, the old man, old man, oh. That one, man, you must just give up that moment. Old man, old man. No, it's not funny. It's not funny. Now, when you dey inside this condition, now you go know say, man, those men are going through a lot. So let's move past that. Let's talk about another person who is still working very, very hard for her money. That is Toyin Abraham. You know, she dropped her new movie, Malaika, featuring Emeka Ike. Yeah. And you know Nigeria, we know piracy now, piracy. And she dropped the movie. The movie dey do well, is the second grossing movie as at this time. Okay. While the highest so far na Funke Akindele, Tribe of Judah. Of Judah, yeah. The Tribe Called, no, The Tribe. The Tribe Called Tribe Judah. Called Judah. Yeah, yeah. Na im be the movie name. About sold more than 1 billion naira in less than few weeks. So this woman now, na im own dey next, and na small small money dey drop. So e discover that dem dey share the movie for Telegram. Telegram. But well, let us play like a few minutes of that video for our viewers. If you look at me, you will know that I'm actually not okay. I had to come from the hospital. I've been having panic attack, you know. It's not easy shooting a movie for over close to 500 million and you just see it out there. So I saw my movie and another movie. I was like, "Am I dreaming?" He said, "No, you are not dreaming." And the next thing, they put it on Telegram, telling people they are going to upload it by 12. So my manager was like, I said, "Open the link." I opened the link. I saw Malaika. I wanted to run mad. It's like my whole world is coming to an end right in front of me. You know, and as a woman, I was crying, blah, blah, blah. My manager just, "Don't worry." They started making calls. My godparents, my husband, the team, Film One team, they started making calls. So we started calling. So they had to, we started calling the tech guys, started calling, getting how to get to Google. I called my sister. They were trying to get in touch with Telegram. So the next thing, they started breaking the link. So my manager was the one, Seun, Otumba Seun was sending money, paying. Film One Two was doing their part. They were breaking the link. So they've already uploaded the other one on Telegram, but they were about to do the, we started breaking the link. I have it on my phone. Google started sending us email telling us the link has been broken. We'll get an alert that someone else is trying to. So we keep breaking, keep breaking. And thank God we were able to break it. But I know a lot of people still have it. And you know, I went to the level, I was desperate to the level that I had to start going on Telegram, begging them, begging those guys. One of the guys even told me that I should send an email. He said I should send an email to a particular email. I said, "On my film," because I don't know what to do. This is my life. This is the only thing I do. That is why I decided to take it upon myself, my manager, Film One, to fight piracy. And this is not about me. It's not about Malaika. It's not about any movie in cinema. It's not about Tribe, but it's about the creative industry. It's about the entertainment industry, because this is the only thing we do. How long did it take you to make this movie? I shot Malaika for like 2 months, almost 2 months. Yeah, you know, I'm kind of like impressed, oh, with the way Nigerian movies are going. Not Aba movies, oh. I no dey like Aba movies. Wallahi. All those their Destiny Etiko kind of movies. Make person for one scene, person go waka, dem go dey film person dey waka for road. From here to next junction, 5 minutes dey waka, no talk anything. E just, the only thing, dey play music for the background. So that go get part two now. So that go get part two. All those yeye yeye movies. And no be them. I dey tell you say they use one day till they act two parts. Yes, no. Well, these are the movies I really appreciate. 500 million naira. No be small thing, oh. For one movie. Ah. And again, and again, and again, firstly, me, I appreciate her. Many people for Nigeria, they no dey go cinema. Yeah. Many people for Nigeria, all those cassette you dey see, na fake cassette. Yeah. People make dem dey sell cassette, dey rent cassette. If they wan stop piracy, make dem start with them first. Yeah. Na fake they dey do. Fake cassette, na piracy cassette na they dey do. When they go dey sell for 200 naira, you can never see, you can never see an original CD of direct from the company that is sold for 200 naira. Imagine how much the woman spent for the movie now. When, Almost 500 million. For the first time I ever go to cinema in my life, that was last week, December 25th. Me, I go cinema for my life. How much I take watch The Tribe Called Judah? I paid 3,500 naira per head. 3,500 naira. Just to sit down and watch. Just to sit down and watch. And I really enjoyed myself. So all those piracy, I beg, eh? People, this one na people business, eh? Just imagine now you dey sell your market for inside shop. Person go dey pack your load, dey sell am for outside. Outside. Abba. It's painful now. Very, very painful. Abba. She's even, to me, she's even lucky that Lucky how? She noticed quick. For her to stop them, she's lucky. She no fit still stop them o. No, but at least she block some link now. She block some. I know e don already come out. E don come out. But if you say, if she don't know about this thing, e go worse pass this level. True, true. Because wetin I don see, I don download am, I don watch am. Wetin I wan go watch for cinema again? As you no dey watch cinema or you no get the time, we still have some Nigeria that do cinema every week. Per week, they must go to cinema to watch movie. So because say you no like am, or because you don't have the time, people dey wey be say they get time more than anything. So imagine the film full internet. Will you go, that type of juju wey you go watch? Imagine say you don see am, you don watch am. Will you go there and watch it again? It's wasting of time, wasting of money. So she's even lucky. If they fit fight piracy for Nigeria, I no sure say that thing get solution, because you know why I say e no get solution. E don tey wey dem don dey measure this thing. Even all the Aba movie wey you dey even talk, e don tey. You know when they say home video, CD plate, no be this now. From home video, na at this moment I don dey hear piracy. No, till now. If you know say Nigeria no dey take many things, we get many things We get many things to focus on now. Scatter. But if they really wan do piracy, they go fit do am. Eh? People, they go reduce am, but they no fit finish am. They can't finish it. But even though they want to reduce am, who go reduce am for them? Even internet now for abroad, for abroad, you no go fit, if they drop movie, they don fit fight am in a way that if they drop movie today, except na Netflix movie. All right. Netflix movie dey net already. But if na all those movie make dem no dey Netflix, do all those things, and na cinema, if they drop that movie, that movie no fit come outside. The clear version, no, you no fit see am anywhere for net. You already see the poster, No, the MP3, eh? Okay, yes, Recorded, yeah. Yes, exactly. The recorded one, MP3, very low quality. You no dey able to see. That time people enjoy am. But the clear version, the recorded one, na people make dem enter cinema, they go hold phone like this. They record the thing for inside cinema. Now you go see. They don fit fight am reach that extent. And abroad, you try am do piracy first. Oh, God damn it! You go jail well. That's why the celebrity dey grow now. That's why they make money. They are making money. That's why they dey pay them. Check. One celebrity, they fit pay am close to 20 billion naira. Check. For just one movie. Check USA. Check their already their actor and actress. Sometimes they imagine say, what kind of movie these people are acting wey they plenty like this, and they are all making it. How many actor actress we get for Nigeria? Some man sef, they go fall sick, to money to treat themselves na go be problem. Now, because normally, if there are all the piracy no dey, Na Aba. All this money will be going to these people. Sorry to say, na Igbo people, na Aba. Na Aba people, na dem dey do piracy. So now, on a very good day, man, they no value what is called original story, like really the real story. They just want to make money. Money. That is why they go add three part. That's why I say, see, if there is a way, I still talk, I just talk before they know. If there's a way I'll take cancel Aba movies for this country, well, lie. I'll be the first person to say no more Aba movies. If you cannot act good movies, don't act. But don't forget, say na that Aba movie we dey watch before good movie come out. Na rubbish, abeg. No, don't forget. Aba or no Aba, you remember the Aki and Pawpaw? They are here then, na Aba o. But na the best for that time o. Because that time, if I get problem, na wetin I dey watch wey dey give me joy. So now for you to come clean that kind of Aba, e go dey very difficult for you now. It's too, see, we don, I get your point. We don grow. As at that time, the movie industry just dey newly dey start. For really, e just dey newly dey start. Well, it's true, sha, you can't compare that kind of music now, or that kind of movie to something like Brotherhood. Brotherhood, only the picture, the quality, you know, say, yes, these people, they waste money, they waste their time, the production, everything was okay. So, bro, but for you to say wey they clean Aba movie, man. Okay, guys, thank you very much. Go take time. I don't know why we dey take too much time now till the talk. Eh? It's more than, man, we go dey reduce our discussion.